Sebuah video unik yang diunggah oleh akun TikTok Dadang Arianto pada Jumat, 21 Juni 2024, berhasil menarik perhatian netizen. Video tersebut memperlihatkan iring-iringan bus yang melaju di tengah jalan pada siang hari, dengan sebuah kejadian yang tidak biasa. Pada awal video, terlihat deretan bus yang melaju beriringan di jalan raya. Keunikan muncul ketika salah satu sopir bus yang berada di depan mulai memainkan klakson teloletnya. Tidak ingin ketinggalan, bus yang berada di belakangnya merespon dengan memainkan klakson telolet mereka saat melintas di depan perekam video. Alunan klakson telolet yang khas dari bus-bus tersebut menggema di sepanjang jalan, menciptakan suasana yang meriah. Momen tersebut seolah menjadi ajang adu klakson telolet di antara para sopir bus, membuat ketiganya terlarut dalam keseruan.